Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Namai kepeikeu zie 13 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Kedeireibe bam sangne ge kedeirei hepuime gu tingmik International Mother's Day nzenai kepeikeu zie 12 ntak mai ge peting wangchangbe ze chitau gai de lei. Zai kedeireibe bam sangne ge tingkum sangne hepuime gu tingmik International Mother's Day peting wangchangbe ze chitau ze bam de lei. Leuse du chaune ai kedeirei hepuime gu tingmik International Mother's Day ze peupat kai mei, zai kedeirei ge tingkum ndaikie ting gene ai kedeirei hepuime gu tingmik peting ze chitau chu mei kacheube ze chimakme haimena chige ra hangge USA ge Anna Jarvis ne pepui tâtew yibe ngai dai lak tibe ziegene kedeirei hepuime gu tingmik International Mother's Day peting chitau ra de lei ze peupat kai lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge peting chitau chube ze tingkum 1908 kum ge kedeirei hepuime gu tingmik International Mother's Day ze observe tew chu lei ze kacheu de lei. Leuse du USA ge Anna Jarvis ne pepui tâtew yibe pechu hungbe ngai dai lakbe memorials bam ziegene tingkum 1907 kum kepeikeu zie 12 mai ge kedeirei hepuime gu tingmik International Mother's Day ze peting chitau ra de lei ze peupat kai de lei ze kacheu de lei. Leuse du kedeirei ge peting chitau ze observe tewbe za International Mother's Day ze tingkum 1908 kum gene chu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Kangpokpi District ge police sipaime bamme je ngkime gu hênamkia sipai kedi tew ze penui tak sialangme bau Arambai Tenggolme ne tewkeleu ze beu ze lak bei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tribal hezatme gu pebau dilangme COTU, Committee on Tribal Unity me bau ne nchat kak 24 total shutdown tew gu lei ze kacheu lei. Zai chuna chige kakleube patbe ze ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggolme ne tewchat ra hangge nîm tat tibepeu CRPF sipai mpeu ze police security forcesme ne nripat kai beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Kangpokpi police sipaime je Santipur gene mina hangmedaime je Arambai Tenggol ngkime gu hênamkia sipaime ne nîm tat lu ze National Highway pakenabepeu Koirengei Imphal East gene beu ze lakmi ham gai bei de lei ze sa lei. Zai Kangpokpi police sipai mina hangmedaime je Arambai Tenggol ngkime gu hênamkia sipaime ne beu ze lakmi ham gai beime mina hangmedaime bau ruage ze mina hangchum â Nepalese hezatme lei ze acheu zai mina hangkat Muslim hezatme lei ze kacheu de lei. Zai penui zi ze Ram Bahadur Karki petingkum 34, Ramesh Buddhatoki petingkum 30, Manoj Khatiwada petingkum 34, zaine MD Tajkhan petingkum 29 kau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Dhubri ge tettibe kam mai tingmuî ge police sipaime ramme ne tâ peling makbe tâtewbe kau mina hangkat ze nîm, zai pe dagene kecharangkâng peling makbe crore 2 nîm pat lei ze nzunai ntak mai ge policeme ne rangba gai lei. Zai penui ne chige kecharangkâng crore 2 peling makbe nîm patbe ramme ze 500 mi lei si nia lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne seu seube luage ze Bargora area Dirghat Dhubri ge kepeube tâtewbe gene pechu nîm lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma gu government kang gene kecharangkâng ngau ngkie ra hangge mâkdadabe gu state ramme suana hezau mi tew ntua gai, zai hezau zuabe ki ramme bar zai wine shop du gekie ze letpat kai kak dai lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam ge Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma gu government kang gene hezau mi ntua zai hezau zuabe ki ramme gekie ze let kaibe ze railangbe ge hezau mi ze pekeu deset lung gene tew ntua gai ze kecharangkâng hezau mi gene crore 4500 ngauchi le ra hangge ka'nche lei. Zai pakenabe ge hezau zuabe ki ramme gekie ze let kai de lei, zai chige ngkeune ze Guwahati ge, zai hezau zuabe ki gekie ze let kaibe chipatbe ze Assam district 26 ge hezau zuabe ki kachibe 203 hangge license teleupat lei ze kacheu lei. Zaine chuna Assam district 26 hezau zuabe ki kachibe 203 hangge license kachibe teleupat kakdaibe ruage du Guwahati hanggene kie ra hangge numai lei ze acheu lei. Zai chuna Assam Guwahati ge hezau zuabe ki wine shop bambe 1707, zai sakbe ki bars bambe 923, zai pekak kakge hezau zuabe ki bam ramme ze 373 la lei ze kacheu de lei. Zai departmentme ne Guwahati ge hezau giebe pekeu ting hangge rehei gaibe litres 4105, zaine beers 3310 lei ze kacheu de lei. Zai North East State Assam Guwahati ge hezau zuabe ki ramme ge departmentme ne pekeu ting hangge hezau zua ra giebe litres 4500, zai beers litres 3310 rehei gaibe ngau lu ze zai Assam gu government Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne teibe kang gene hezau mi nto dibe zai hezau zuabe ki gekie ze letpatbe ngau lu ze social media teime ramme ne state government ze sakansia de lei. Zai chirunne mak ze social media usersme ramme ne du state governmentme je next generation rehei hang kakdaibe ge kecharangkâng hangge ning mak ze kagene ziemmena lungchu nto chu rabe benai ziemmena pumsak yi ze bam ra hangge ning tinggeu lau ze du rang gai lei ze sa lei. Zai Indiaram ge henai kum tingkum 2024 kedibe pamdaibe phase Lok Sabha election namai kepeikeu zie 13 hemamai ge seat 96 state benai Union Territories 10 ge bam gu lei. Nta ra hangge candidate zuapatme pelane 1717 lamui lei. Zai Indiaram ge namai seat 96 state benai Union Territories 10 ge pamdaibe phase Lok Sabha election bam rabe ge ze Andhra Pradesh ge seat 25, Telangana ge seat 17, Uttar Pradesh ge 13, Maharashtra ge 11, West Bengal ge deset, zaine deset Madhya Pradesh ge, Bihar benai Jharkhand ge mengeu mengeu zai Odisha ge medai zaine Jammu and Kashmir ge kat lei. Zai Indiaram ge namai pamdaibe phase Lok Sabha election bam ge pebâm kecham cham ge a polling vote kai ra hangge wangbe bam ramme ge mobile phone zai device camera kecham chambe teiwang ra hangge du nam ze kamto ze la lei. Zaine Delhi Excise Policy case gene nîm lu ze bang ze bambe peu, zai hezie 50 chang Lok Sabha election bam ziegene hezie 21 ne hangge mpat kaibe peu Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne nzenai kepeikeu hezie 12 ntak mai ge sa ze kebang hezie 20 ne changge tat dai ra ma lei ze kacheu de lei. Pekiangna hangge vote kai ngkie ze kai bei na kebang hezie 20 chang ne zaine tat dai ra ma lei ze kacheu lei. Zai chuna tat ze bambe Lok Sabha election ge AAP, Aam Aadmi Partyme ne duiwang dina Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne nzenai ntak mai ge kereu pei ra hangge hat kaibe, zai chuna AAPme ne pei ra hangge kereu hat kaibe ruage ze kelaksiame kebabe electricity kantaube unit 200 riâ ntane ntau ra hangge pei gu lei ze kacheu de lei. Zai school leisiki government gu tei ntua gu, zaine statehood Delhi hangge pei gu, zaine Mohalla Clinic reheuki point ramme ze kelo nsangne ge lat kai gu lei ze acheu de lei. Zai Chiname ne chuna Indiaram kedei sut gut tibe ge India government tei kansapme mâ du tewchi lak ze bambe ze lu dai ndu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 13 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa pau za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.